Obviously, our game plan didn't work out. We wanted to score them. Our main point was to score them, which we didn't do. That's what the game plan, to score early goals, which we didn't do. Obwo erizooba gwahwa tutasingire kwonka kugira ngu tukaba twasingire kuri awe goals ibiri ahari busha mbwenu twaraba okuza omu group stages ezi turikuza kuzaana next week batwara. Ekindi ninyebaza abahagizi ba Ankole boona abiiza boona bakatuhagira naitwe titwabashwaza. Amaziina ni Rwentare Julius, ndi ow'enzaarwa ya Bushenyi, so in Ankole region. Nshemereirwe munonga ahabw'okushanga tukaruga Kedia twabateera ibira omu zuro, hati baija kunuya Ankole twabakora eduro nabo zuro zuro kwonka itwe twamuvinga to another step, nshemereirwe munonga.